LOITIMÉIREACHT AR ÉIRINN. Paragraph 3. Tá seanachas na sí mar bhóg rialaithe pobal á thuairt anuas ó bhéal sa bhuireanna ó amsir na réamhthíosta le céadta bliain anuas. Chhlaach pobal na buine lena creide caithfidh agus lena creide sí. Ahraíonn go corrum agus creide a bhí ann. Is é an rud a rinne an scéalaí ó bhuireanna chocuachtach agus a chuid scéalta cho aon chreide ná gur aonseach iad a gcónaí mar chuntais iníthe pearsanta nó mar thaithí cuarsa nó bail talaí. Ar an málach seo, ní hamháin gur scéal a bhí i ngach insint ba admhail chreideamh a bhí ann. Ráit is mionathe fíric agus níor leomh na cairde na cuarsanna agus an taolach sin a bhí bailí timpeall an talaí ag éisteacht. Ceiste chur é éireannacht na ngimeachtaí a aonseach. Ní acu mé an domhan seo riamh ina ordú céime. Rugach mar thart ar le chéad bliain rómháil.